Dear Nyaka Omtsha, Dear Nyaka Omtsha, ndibhala le ncwadi ngeenjongo zokuphumeza izicelo nokuphalaza iintlungu ezisehleleyo kule sidlule kuyo iminyaka. Sibuvile ubuhlungu, zenzekile zibuhlungu, zisithwaxele intlungu. Thina silahlekele emhlabeni, sishiywe ngabazali, sishiywe ngabahlobo, sishiywe zizalamane, imveku loo miphefumlo ingenatyala. Ibingathi sikumabona kude izinto ezilolu hlobo singazikholwa kuba sizibonela kude. Siphuncukile kwintaphane yesigulo esibi imphefumlo yabaninzi. Uyalazi usizi, usizi lokubulawa kusisi phantsi kwegama lothando. Oh, sekwaxatyisa uthando kudlula ukuphila. Ola sisi lokuqhushumba kwerhasi, oladala umlilokazi wakhala nomakazi. Ukutshela kwabantu yimizi sekuphela unyaka, ukonzakaliswa kwabantu ngumlilo sekuphela unyaka. Oba buhlungu bokuqulunqulo nabo xa kuphela unyaka, kanti wena uzovumpha kuzongcwaba xa kuphela unyaka. Nyaka omtsha, sicela inguquko, sihlale silibone lophezulu usuku. Silomsideka imbongi yosiba, sawugqibezela kwixesha elizayo.